Basta Gerald. Gerald Alcantara, pinabantayan na Agapito. Basta Buwan. Buwan. Ayun, no? Dumukot. Galing talaga sila. Slowly but surely, Mr. Buwan. Still by Mr. Gerald Alcantara. No. Nice. Oh, dumidikit na. Agila. Lima na lang pala. Basta Agapito. Lauren. Manay pala. Lima na lang? Lima, oh. Ibon by Alcantara. Kanina ilan yan? Oh, lima na lamang ng Violet. Kanina 20. 20 pala. Dalawang sunod. 20 pala dati. Yung pa, oh. Wala. Ibon by Agila. Pasto Paredes. Paredes nagmamadali. Still by boy. Oh, munti ka na. Nakuha ni Agapito. Agapito po 3. Umakit sa 8. Hindi pala pantay ang ano nito. Hindi. Ah. Oh, 3 point. Binawi. Agila. Agila. Oh, still. 1. No, still din ni Agapito. Oh. Patay. Na-still din ni Gio. Masyado mataas. Bigayan lang. Oh, bagsak! Bagsak! Libre sa Gerald! Wala, napulot ni Libre si Sumagi. Gerald. Pasto Alcantara. Alcantara, wala. Rebound by Agapito. 17 seconds remaining. Agapito. Uy! 11 seconds remaining. Sa